Сәлеметсіздер ме? Мен Алматы экономикалық колледжінің дене тәрбиесі пәнінің оқытушысы Қасымжан Фархат Қалымұлы. Бүгінгі сабақтың тақырыбы волейбол ойыны допты ойынға қосу. Бүгінгі сабақтың мақсаты волейбол ойында допты ойынға қосу техникасын үйрену. Бүгінгі сабақтың жоспары жүгіру жаттығуларын орындау, жалпы дамыту жаттығуларын орындау және арнайы дамыту жаттығуларын орындау.
назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.